Dia di Enfermeria nos ta pone tòg un tiki èkstra atenshon riba algun dje departamentunan ku tòg ta, ku eigentlik tur ta eksigí hopi, pero tin tòg algun un tiki mas ke otro. Un dje departamentunan aki ta departamento di NICU, ku ta Intensive Care di baby mucha tòg? Korekto. Oke, nos ta serka Zuster Rosalia awe. Zuster Rosalia, na promé lugá pabien riba e dia djawe. Danki, danki. Dia di enfermeria, kiko esaki ta nifiká pa bo? Hu, e ta un orguyo inmenso pa bin hasi e pa tin e profeshon aki. Ami na tine pa bintisinku aña kaba i si mi tin ku drumi lanta di nobo lo mi skohe mesun kos. Entonces esaki ta loke ku ami ta sinti p'e i mi ta skohe p'e. Ku e departamento aki ta konsistí di kuantu hende to kon bosnan komo personal ta hasi tòg pa e departamento aki Aparte ku bosan ta brinda kuido na mucha ku baby ke eseinan, pero tòg bosan keda manera un famia. So bosan ta pasa hopi ora huntu. Korekto. En prinsipio nos ta un grupo no asina grandi, nos ta ongeveer bintiseis persona ku e spesialisasi di intensive care pa babies prematuronan. Anto loke nos ta hasi hopi bia ta aktividatnan pafó di trabou, pero nos tin un samenwerking tambe ku ta yuda pa licht kaminda ku ta difísil. Si tin dianan ku ta hopi pisá, nos ta evaluá tin bia mesora. Pa asina ku ora ku bo ta bai kas bo no tin no di bai ku e peso ei mesora kas pero ku bo haña espasio pa bo a papia ku bo koleganan kiko por hasi otro, kiko tur nos a hasi bon i tin kaminda ku nos no por a hasi nada. Si un dia bo mester bai, òf no sa kisas den pasado bo a traha otro departamentonan tambe, si un dia bo mester kita for di esun di mucha aki bai traha nun otro, Bo ta bisa tòg ku bo ta welen pa si òf bo kurason ta bati ku kaminda bo ta aki? Manera bo ta bisa bèrdat, mi a traha na diferente otro departamento, intensive care di hende grandi, e temporada di neurologia tambe, pero si mi mester ku kis di nobo mi ta kere lo mi kis keda kis akinan. Lo e bira tiki difísil pa mi skohe un otro departamento. Awor sigur durante di e último dos aña, dos aña i piku pa ku covid por tur eseinan, e mundu di enfermeria generalmente tabata tin un peso hopi pisá riba nan lomba. Ki mensahe bo por tin na tur bo koleganan den e mundu di enfermeria, mundu médiko, awor aki ku tòg kosnan a normalisá un tiki bèk, ki mensahe bo por tin di sosten na tur bo koleganan? Osea, manera e logo di e aña aki ta bisa ku invertí eigenlijk den enfermeria, anto manera nos a skucha awe mihinta, E ta invertí den bo mes. Anto invertí den bo mes tambe ta kuida bo mes. Ondanks ku nos a pasa den e covid periodo, e stress situatie, ku mayornan ku no por a bini, ménos de personal riba departamento, pero bo tin ku kuida bo mes. Anto no solamente pa bo kennis, pero bo tin ku divertí òf bo tin ku buska un manera pa bo por relahá, pa bo por bini bèk anto karga tur loke ku bo tin ku karga. Danki pa boso trabou. Di nada. Éxito ku e trabounan, tu forsa pa ter temporada ku ta bai sigui. Danki. Yes. Nos ta ban sigui pa e siguiente departamento. Un dje departamentonan, si mi por considera personalmente, mas pisa aki na CMC, logicamente despues esun di Covid, ta e departamento di cuido intensivo. Nos ta hunto cu Zuster Julie awe riba un dia hopi special, e dia di enfermeria, caminda e mes ta bay conta nos un tiki di nan departamento, su experiencia, su coleganan, etc. Zuster Julie, na primer lugar pabien riba e dia djawe. Danki. Conta nos, bo ta labora den departamento di cuido intensivo, cuanto tempo caba anto kiko e departamento aki ta nifica pa bo? Ane pa bisa, mi nomber ta Julie, oficialmente Yulaika Winster. Mi tin dieseis aña eigenlijk kaba akinan na intensive care laborando. Prome ke esei mi a kuminsá for di aña 2000, dus mi tin matras sinku aña primoe na un otro departamento, un departamento pa ku tabata tin te maken pa pashèntnan ku ta wòrdu operá, si, dus un chirurgische afdeling dan. Anto despues mi a bin hasi mi Opleiding pa bai traha na intensive care, anto akinan mi tin dieseis aña laborando. E departamento di cuido intensivo. Aha. Despues di, of ya, nos ta eigenlijk den covid ainda, pero logicamente e cos a suavisa un tiki. E tabata un departamentonan cu a lopi atencion. Ta di un pashente cu ta bira un tiki mas mal, nan mester bin cerca bosan, bosan tabata, bosan tabatin bosan mannan yen. Awor aki cu cos a suavisa un tiki, kico henter e periodo tras di lomba a nifica pa bosnan departamento? Wow. Un periodo hopi pisá, un periodo pisá tras di lomba. En realidad tabata algo ku nunka nos no a eksperensiá. Nos ta kustumbrá di traha ku pashèntnan hopi pisá, nos ta kustumbrá di traha bou di preshon, pero tabata ta momentunan hopi pisá pasobra tabata algu nobo ku Eigenlijk bo no tabata sa muchu bon kon ta bai deal kuné, anto di mes bo tambe bo no ke wòrdu kontagiá, bo tin ku duna kuido, bo tin ku yuda salba bida di hende, pero bo tin ku protehá bo mes tambe i pa por protehá bo famia na kas. Hopi preshon, hopi tenshon, ya, hopi emoshonalmente. E parti ei, emoshonalmente, kon boso a hasi deal ku e parti ei? Por ta hende ta fayesé, òf bisa ku boso a mak mei famianan mucha, kon boso a hasi deal ku e parti? Bo sa, bo ta siña, ke men bo ta siña bira duru, pasobra bo ta promé bia ku eigenlijk bo ta mak mei ku hende ku ta fayesé, pero den e kaso aki tabata tin asina tantu hende tabata bira malu un tras di otro i tabata fayesé, anto eigenlijk e preshon tabata asina haltu pasobra nunka antes nos no eksperensiá ku tantu pashènt asina ta tin mester di kuido intensivo na e mis na e na e mes momentu, anto nos komo kolega eigenlijk pa nos por a yuda tòg pasa dor di e situashon akinan nos mes tabata komuniká ku otro purba di sostené otro, nos tabata purba di papia over di e situashonnan ku presentá. Paso bo ta haña bo ku kasonan ku e edatnan tabata varia asina hopi, di hendenan hopi hopi yòn, for di esun mas yòn ku ami a mak mei kuné, dus for di bintitres aña te ku esun di mas grandi. Anto bo ta haña bo ku kasonan ku hende ku ta tin ku bo ta tin ku guia famia, guia muchanan ku a pèrdè nan ser kerí, ku a pèrdè nan mama i a pèrdè nan tata. Anto nos ta papiando di muchanan hopi chikitu, nos tur tin yu, anto bo ta haña bo den un situashon tòg, bo sa, e ta dal bo, e ta dal bo komo hende, pero bo tin ku sigui pa pasa dor i pa sigui salba bida di otro hendenan. Awor awe ta un dia un tiki festivo pa henter e mundu di enfermeria, dia di enfermeria. E ta un dia ku bosnan, ya, laborando pero tòg bosnan ta selebrá un tiki ei, pero kon bosnan ta hasi henter e famia di Intensive Care tòg diariamente pa bosnan tin e e harmonia, bosnan traha komo un famia ku otro apesar ku ta un kualke dia normal di trabou? Bo sa, primeramente. So, semper ta un team bo ta, ya. Dus esei primeramente ora bo sali bo kas, bo mester sa ku ta un team bo ta forma pa bo por yuda salba bida di pashènt primeramente atrobe. Dus huntu tin e parti ku ta di seriedat, ku bo ta yuda hasi parti profeshonal, pero ora ku bo ta ku bo kolegasnan na momento ku Tin un momento ku ta un tiki mas vrij, boso ta kombersá, nos ta kombersá, nos ta papia kon e dia bai. Anto nos ta purba trese un balansa tòg den e dia di e e di tur e aktividatnan ku a presentá, laga mi bisa asina. Meskos ku mi a puntra bo kolega di Nico tambe, Ki mensahe lo bo por duna bo koleganan, no di CMC so di e mundu di enfermeria kompleto, paso e mundu mediko, mundu di enfermeria no ta kaba nunka, trabou no ta kaba nunka, semper tin trabou. Ki mensahe di di sosten, sigur riba dia awe bo por tin na tur bo koleganan? Realisá ku ta un trabou di hopi importansia nos ta hasiendo. Mi kier a motivá tur mi kolegasnan, yama nan danki tambe pa e trabounan ku Nos tur ta ehersé diariamente. No ta simplemente ora bo ta na trabou, bo ta enfermera, ke men ora ku bo kaba di traha tambe, e trabou ta sigui normal. Pasobra bo ta ña bo ku bo famianan tin mester di bo, ke men ta kasi un bintikuater ora di dins bo tin. E mensahe di nos di departamento di kuido intensivo pa nos koleganan ta sigui hasi e bon trabou, sigui ku e profeshonalismo, keda kòrda tur dia di nobo ora ku bo sali for bo kas. Ta un responsabilidat grandi tin hinká den bo man, anto pa nos sigui lucha, pa nos sigui salba bida di nos komunidat. Un mensahe chikitu tambe, tin momentu nos no ta realisá kon bon nos ta. Bida tin hopi kos den dje, anto tin un momentu ku nos tur ta eksperensiá un kiebro di di nos salú, ya. Bo salú no ta okey, bo ta ña bo ta drenta hospital, nos ta hasi lo máximo pa nos por yuda bo. Pa bo por recuperá bek, sí? Anto balorá bida, biba bida, anto gosa di bida mientras por. Pasobra tin ora, ora bo kere ku manera bo tabata aya bo no tabata bon, ora bo ta den hospital bo ta realisá bo mes ku ta manera bo tabata eyfó, asina mes e situashon tabata bon. Dus biba bida, disfrutá, gosa mientras bo por.